Ada jani katuturang. Inggih, pidagingné titiang mapidaweg majeng ring Ida Dané pamiarsa sareng sami, wit saking kasét puniki wénten sané jaga suguhang titiang wantah marupa tutur. Tutur Ida anak luwih. Mungguing tuturé puniki atur uningayang titiang wantah wit saking linggih Ida Sang Maraga Mahotama. Jenek maring Siwa pada. Inggihan penangkan Idané punika wantah irika ring Siwaloka utawi ring swargan. Betara Siwa maka nami. Inggihan puspatan Idané atur uningayang titiang, Ida wantah mapapasih Ida Batara Siwa suci. Mambek ayat nyoba rabi. Né mangkin atur uningayang titiang, pikayun Ida Batara Siwa, biparaya Ida jaga nyoba kayun irabi. Betari Uma né kapungkur. Mungguing puspatan rabin Idané uningayang titiang, Ida wantah mapapasih Ida Batari Uma. Né kacoba olih Ida. Sakémaon sané jaga kacoba olih Ida Batara Siwa. Baktin ambek Ida Batari. Wantah asiki Mangki inggiane punika buat dreda baktin kayun Ida Batari Uma. Sampun niku Inggih wantah asapunika kainggiane mangkin titiang uningayang. Ambek Ida Batara Siwa. Minakadi pikayunan Ida Sang Maraga Suci wantah Ida Batara Siwa. Sadurunge cawis titiang. Sakemaon sadurungne nglantur, tatwane puniki jaga pidartayang titiang. Titiang nunas agung sisih. Kaping ajeng atur titiange puniki nenten ja lali titiang wantah ngalungsur gung pangampura. Maring Ida sesuhunan. Ne utamayang titiang buat panglungsur titiange puniki majeng ring linggih Ida Sang Maraga Suci, maka panembahan titiang. Muah isang mireng sami. Rauhing ring sesaman titiange maurip iriki ring mercapada, inggiane punika Ida danen titiang pamiarsa sareng sami. Wiréh sekar alit niki. Napi kemahawanan asapunika pabuat titiange riantuk sampun janten inggian gegendingane puniki. Warnanyane Hyang Sinuwun. Manyelangkup inggian tatwa caritane nyatuayang linggih Ida Batara Siwa. Mogi titiang tan alpaka. Rinap kalaning mangkin puniki titiang midartayang tatwane puniki, mogi-mogi dewek titiange i manusa matah tan keni upadrawa. Ngundag sekar alit niki. Dikalaning titiang puniki nglanturang makadaging geguritane puniki. Dagingipun. Ari antuk makaartos ipune naler atur uningayang titiang. Iwang patut. Ampurayang. Pet prade wenten sinalih tunggil daging utawi tatwane puniki tan menggah ring pikayunan Ida Dane pamiarsa sareng sami, inggihane punika titiang nunas ampura pisan. Kecap Ida Batara Siwa. Ne mangkin sawitang titiang ngatur uningayang titiang linggih Ida Batara Siwa suci. Di pamreman ngeka budi. Ri sedek Ida Batara Siwa ring pamreman, irika Ida wantah pramangke ngeka naya ring pamreman. Mapi, mapi. Sakit rahang. Maka pangekan nayan Ida Batara Siwa uningayang titiang, pramangke Ida mapi-mapi sungkan rahat. Raris matur ring Betari. Nuli Ida Betara Siwa ledang ngesengin saha ngaruntuhang pawecana ring rabin Idane sane mapasih Ida Batari Uma. Pangucapin Seratu ing Nanging runtuh pangandikan Idane Dewa Ratu Agung wiakti sakadi ngelad parana. Mapinara dadi bangun. Duke punika Ida Batara Siwa atur uningayang titiang, mapi-mapi Ida tan mrasidayang antuk matangi. Duh adi Batari Uma. Nyawis Ida Batara Siwa ngandika ring i rabi, "Uduh adi, sang jegeg I Dewa, maka tempek beline tuah I Dewa." Tulung dewek beli adi. Ane jani kene malu beli, mapangidih arepe tekenang I Dewa sang jegeg tempek beline, tulung ane jani dewek beline adi. Beli lacur Krana adeke lamun jani rasa ban dewek beline, adi Batari Uma, lacur-lacur beli dini di suargan. Nada keni sakit keras. Yen buat kalacurang dewek beline lamun jani, reh nadaksara kiadane buka beli nandang duhkita kena sakit keras adi. Batari Uma. Aris ngucap. Riwawa sampunika pangandikan Ida Batara Siwa, katual sane mangkin antuk linggih Ida Batari Uma saha pelapan. Nolih Ida matur bakti. Sinambi Ida Betari Uma majeng ring linggih Ida Betara Siwa ngaturang sembah, ngaturang sembah Ida. Singgih Ratu. Nawang pisan. Inggih pidagingné titiang nunas lugra mapidaweg ring anggan Palungguh Cokor I Ratu, maka purus titiangé wantah I Ratu. Apa anggon mangubadé. Yén asapunika ketel pangandikan Idané, mapekon ring déwék titiangé kadi mangkin, rasa wawang manah titiangé Ratu, riantuk napi-napi anggén titiang nambanin I Ratu. Wiréh titiang nara uning. Riantuk Palungguh I Ratu sampun pawikan ring déwék titiang kadi mangkin, wimuda titiang tan uning, Ratu. Apang tuara salah laku. Malihné mangda sampun titiang kudu-kudu nagingin sapepekon I Ratu, nanging iwang antuk titiang mlampah. Déning titiang mawak muda. Malihné I Ratu sampun naler pawikan, nganggén titiang tempek macihna kadi mangkin, kantun titiang madéwék belog, wimuda titiang kalintang. Titiang takut nemu sisi. Maka yuktin manah titiangé Ratu, ulih titiang marasa takut, pét pradé titiang iwang antuk malaksana. Sampun niku Maka cutet aturang titiang ring anggan Palungguh I Ratu puput asapunika. Ucap Ida Betari Uma. Sakadi panual linggih Ida Batari Uma, atur uningayang titiang.